Palabra di Dios ta bisa den e buki di Salmonan kapítulo 83, versíkulo 1, No warda silensio, o Dios. No keda ketu, o Dios. No keda sin aktua. Mi kier a invitá bo pa baha bo kabes, sera bo wowonan i ripití e palabranan di e orashon aki huntu ku mi. Tata Santu, por fabor, skucha nos i no keda ketu pa semper. Aktua, Señor, i sali na nos defensa. Aktua, Señor, i obra den nos situashon. Aktua, Señor, i hasi hustisia pa nos. No warda silensio, o Dios, no keda ketu, o Dios, no keda sin aktua. Señor, bo ta mira kuantu kos nos ta pasando aden. Lucha na kas, lucha ku salú, lucha ku kolega, lucha na trabou, lucha ku outo, lucha ku skol, lucha ku debenan impagabel, lucha ku nos yunan, lucha ku nos kasá, lucha ku nos frei, lucha ku nos mama, lucha ku nos tata, lucha ku dòkternan, lucha ku depreshon, lucha amoroso, hopi lucha, Señor, hopi lucha mes. I ta p'esei nos ta supliká bo manera bo Palabra a bisa nos den Salmo 83, versíkulo 1, pa no warda silensio, o Dios. No keda ketu, o Dios, no keda sin aktua. Nos tin mester di bo bendishonnan den nos bida. Nos ta sigui sklama i nos ta sigui spera ansioso riba bo bendishonnan. Nos ta sigur ku lo bo sali na nos yudansa. Bendishoná nos tur ku ta luchando ku alma i kurpa den orashon. Tata Santu, no laga nos kansa di resa. Yuda nos pa nos no laga bo man lòs bai te ora ku bo bendishoná nos. Duna nos un spiritu di perseveransia. Nos ta pidi tur esakinan den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Y Cristo nos dijo, orad siempre, siempre, porque la respuesta está en la oración. Bo a puntra bo mes pa hopi aña kon bo mester resa di manera ku Dios ta kontestá bo orashon? Bo ke sa kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku bo ta move e man di e Todopoderoso? Bo a pèrdè trabou kisas i bo ta pidiendo Dios pa habri e porta den bo bida pa un otro trabou? Bo tin mester di un kontesta riba orashon pa un situashon difísil? Reklamá ku fe! E buki aki lo mustra bo kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku ta pone ku Dios no por keda sin reakshoná. Lo bo mira Dios move Huntu ku bo den tur bo problemanan, e problemanan di mas grandi, i lo bo mira kon Dios lo trese solushonnan inesperá. Buska bo buki Reklamá ku Fe, skirbí pa Nairalyn Felicia.